Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du Saudara-saudara, kembali saya menyapa di malam ke-27 bulan Ramadhan dari Fakultas Teknologi Industri Universitas Muslim Indonesia Saudara-saudara yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala tidak ada tujuan kita di atas muka bumi ini bagaimana kita mengumpulkan kebaikan sebanyak-banyaknya. Karena dengan kebaikan yang sebanyak-banyaknya itulah menentukan rahmat dan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah Subhanahu wa taala mengatakan fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'aisyatir radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu Ayat ini menerangkan bahawa beratnya kebaikan kita itu menentukan masuknya kita surga dan ringannya kebaikan kita itu adalah menentukan kita masuk neraka oleh sebab itu kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan datangnya bulan Ramadan ini Allah Subhanahu wa taala melipatgandakan kebaikan-kebaikan kita saudara-saudaraku oleh sebab itu kita usahakan untuk terus berjuang, untuk terus bagaimana memperbanyak kebaikan kita dan berlomba-lomba sampai ujung daripada bulan Ramadan ini, bagaimana kita mengumpulkan sebanyak-banyak kebaikan. Kita sekarang ini bulan Ramadan tinggal sedikit lagi. Oleh sebab itu juga kita harus memperhatikan bagaimana agar supaya seluruh kebaikan-kebaikan kita khususnya di bulan Ramadan ini tidak sia-sia. Kenapa? Karena di sana ada pencuri-pencuri yang selalu siap untuk menggerogoti kebaikan-kebaikan kita sehingga kebaikan-kebaikan kita itu kita menjadi orang yang paling merugi di hari kemudian. Kita tidak mendapatkan kebaikan-kebaikan kita di hari kemudian. Kenapa? Karena gara-gara adanya pencuri-pencuri yang kita biarkan masuk ke dalam diri kita sehingga dia menggerogoti seluruh kebaikan kita. Kita harus tahu bahwa Sufyan Ats-Tsauri pernah mengatakan satu kesalahan kita, dosa kita kepada manusia itu lebih berat daripada 70 dosa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena dosa-dosa yang pernah kita lakukan yang berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, Allah akan mengampuninya. Di mana pun kita berada. Pada saat kita minta ampun dan tobat kepada Allah dan menyesali seluruh amalan-amalan kita. Maka Allah akan mengampuni seluruh dosa-dosa kita. Bahkan dosa-dosa yang pernah kita lakukan itu Allah akan menggantikannya dengan kebaikan. Nah bagaimana dengan dosa kita kepada manusia? Ini yang paling berat. Kenapa? Karena selama mereka tidak memaafkan kita. Apa yang pernah kita lakukan? kepadanya. Apa kerana kita pernah menghinanya, pernah kita memukulnya, pernah kita mengambil hartanya, apalagi kita pernah membunuhnya. Itu semuanya akan minta keadilan di hari kemudian nanti, di hari kiamat nanti. Itulah sebabnya Nabi SAW pernah berkata bahawa orang muflis, orang bangkrut itu, orang yang tidak punya harta itu adalah orang bukan karena dia tidak punya uang, bukan karena dia tidak punya harta, tapi al-Muflis atau orang bangkrut itu adalah, ya ayatimin umatih yomal kiamatih bisolatihi wasya mihi wasakaitihi. Adalah orang yang datang dengan membawa salatnya, dia bawa puasanya, dia bawa zakatnya di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Fayati wakat syata mahada, wa darba hada, wa akal mala hada, wa safqa damahada. Tiba-tiba datang orang yang pernah dia pernah hina di dunia. Orang yang pernah dia makan hartanya di dunia karena dia pernah merampok, dia pernah mencuri, karena dia pernah korupsi. Wasafa kadama hadza datang juga orang-orang yang, orang yang pernah dia bunuh di dunia. Datang juga orang yang pernah dia pukul di dunia. Semuanya menghadap kepada Allah minta keadilan dan pertanggungjawaban. Ya Allah, ini orang pernah menghina saya. Ya Allah, orang ini dia pernah dia makan harta saya, Ya Allah. Orang ini dia pernah membunuh saya. Dialah yang membunuh saya, Ya Allah. Semuanya meminta pertanggungjawaban keadilan di hadapan Allah Subhanahu SWT. Lanjutan hadisnya mengatakan, Fayaqudu, Fayaqti hadha min hasanati wa hadha min hasanati. Maka, Orang-orang yang dia pernah zalimi, karena dia pernah pukul, karena dia pernah hina, karena dia pernah memakan hartanya, dan orang yang pernah dia bunuh di semuanya diberikan kebaikan kebaikan dia kepadanya. <coughs> Akhirnya habislah kebaikan kebaikan itu. Nah kalau habis kebaikan kebaikannya itu, fauhida min khatayahum. Ujung hadis itu mengatakan maka dosa-dosanya, kesalahan-kesalahannya, orang-orang yang pernah dia bunuh, orang-orang yang dia pernah hina, orang-orang yang pernah dia makan hartanya, itu diambil semuanya dosa-dosanya dikeberikan kepada oh, kepada orang yang pernah menghina yang pernah membunuh itu. Kenapa kehabisan kebaikan? Ternyata ada di sana tukar menukar namanya kebaikan dan kejahatan. Inilah yang paling harus kita jaga baik-baik. Itu menjaga kebaikan yang pernah kita lakukan di atas muka bumi ini. Oleh sebab itu, saudara-saudaraku, hubungan kita dengan Allah itu tidak bisa lagi kita tawar menawar kita harus terus bagaimana memperkuat hubungan kita dengan Allah sehingga hati kita suci untuk bagaimana tidak menyakiti saudara kita yang lain karena itu akan berdampak negatif dan berbahaya sekali di hari kemudian itu akan menjadi pencuri-pencuri kebaikan di hari kemudian Saudara-saudaraku saya tutup dengan sebuah kisah seorang sahabat ketika masuk ke dalam masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan Waktu itu Nabi sedang duduk bersama-sama dengan para sahabatnya. Tiba-tiba ada sahabat yang masuk. Orang biasa membawa sambil membawa sendalnya. Masih ada bekas wuduknya Nabi mengatakan telah masuk di antara kalian ahli surga. Hari kedua pun demikian Nabi mengatakan kepada para sahabatnya telah masuk di antara kalian penduduk surga. Hari ketiga pun demikian telah masuk di antara kalian penduduk surga. Nah, ada satu sahabat berusaha untuk mengetahui ini orang apa yang dilakukan kenapa sampai Nabi mengatakan dia penduduk surga nah keberhasillah sahabat yang satu ini masuk ke rumahnya dan menginap di rumahnya untuk mengetahui kebaikan apa yang dilakukan orang ini akhirnya disitulah sahabat melihat tiap malam malam pertama, malam kedua, malam ketiga tidak ada yang istimewa yang dilakukan orang ini sama seperti kita, salat tahajud, baca Al-Quran, selesai. Melaksanakan salin waktu, selesai. Tidak ada yang istimewa. Akhirnya sahabat ini meminta permisi untuk keluar dari rumah itu. Dan sebelum meninggalkan rumah itu, dia mengatakan kepadanya, Wahai saudaraku, apa yang kau mau lakukan? Amalan apa yang kau lakukan? Kenapa Nabi mengatakan bahwa engkau itu penduduk surga? Dia mengatakan, saya tidak melakukan apa-apa. Biasa-biasa saja. Tetapi saya ini sebelum saya tidur, saya mengatakan, Ya Allah, saya maafkan semua kebaikan, semua kesalahan-kesalahan orang itu kepada aku. Hutang-hutangnya juga pun saya maafkan. Ya Allah, semua penghinaan, penghinaan orang lain kepada aku saya maafkan. Saya tidak punya dosa dengan orang lain. Semuanya saya maafkan. Di sinilah rahsianya, saudara-saudaraku. Marilah kita saling memaafkan. Sesudah bulan Ramadan ini kita datangi orang yang pernah kita sakiti atau orang yang pernah menyakiti kita, kita langsung mengatakan kepada Allah, ya Allah saya maafkan orang yang pernah menyakiti saya. Begitu tinggi di derajatnya kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita biarkan mereka masuk neraka, saudara-saudara kita. Mari kita menjadi orang yang beriman yang baik, menjadi orang yang saleh yang baik, yaitu takut dosa kepada Allah dan takut dosa kita kepada sesama manusia semoga ada manfaatnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh